tere jälle taas siin Spartas ja järgmised lihasgrupid. Mul on hea õpilane siin Mariana, kellega me siis tegelikult hakkame treenima ülalihaseid. Ja siin koha sellegi, et me teeme kava just nagu nii-öelda algajatele. Ehk siis võtame üksed lihtsamad harjutused. Suurem osa kõik just trenasori peal, kus on liikumissuund ette antud, et võimalikult lihtne oleks harjutus nagu sooritada. Vabade raskuste juurde jõuame kunagi hiljem, siis kui on juba oleme suured ja tugevad. Nii, esimene harjutus. Me võtamegi sellise nii-öelda nagu õla, ehk delta baasharjutus, ehk siis surumine. Ja surumine trenasori peal vaba raskustega on meil siin see pink. Ja nagu ikka, nagu eelnevate korraliga nagu rääkisime, et kuskil kolm seeriat ja korduste arv, siis ühes seerias on 12 kuni 15 korda. Vaatame, kuidas meil see õnnestub ja siis hiljem juba siis Konsuna foorumis siis kõik kriitilised treenerid, mis meil seal on, kõik on siis tere tulnud kritiseerima. Taset kõigepealt paika, korralikult selg vastu. Tähtis on ka hingamine, nii et oleme hingamise ka paika. Alati kui on pingutus, hingame välja. Eks siis üles hingad välja, hingad siis. Siin peamegi tähelepanu pöörama sellele, et me ei pane raskust vahepeal nagu maha, vaid lihas töötab kahte pidi üles ja alla. Ja kogu aeg on nagu on pinge, on lihases. Üks iga, mis siin praegu võib olla, on see, et kui on raskus läheb liiga raskeks, siis keha ei ole korralikult harjunud nagu treeni tegema, siis hakkab üks tugevam pool hakkab üles minema. Ehk me peame jälgima siin seda, et me kehasend oleks paigas ja lihased töötavad enam võrdselt. Kui üks pool on tugevam, siis valime raskuse nõrgema lihase järgi, et sellist nüüdest ussi mängimist siin trenasori peal ei tohiks nagu tulla. See on tähtis. Anja. See oli kaugelt formaadist vaadatuna, kuidas õieti sooritus teha. Läheme järgmise harjutuse juurde. Võtame delta, eks ülalihase keskmise osa, eks siis see, mis kui keegi tahame õlgase laiemaks saada, siis just seda selle harjutusele tuleks pöörata just tähelepanu. Selleks on meil ka üks päris huvitav trenasöör ja ainulaadne Eestis, nii et lähme vaatame, kuidas tehakse. Aga see on ainult niimoodi kõrgemale ei ole vaja? Ei, see ongi täpselt, et delta ehk õla keskmine osa töötab täpselt nii palju, et sul on see tekib täis nurk siia. Kui siit läheme, kui sa tahtsid algus teha üles, siis me juba muudame järgmest lihast, kui teist hakkab traapets hakkab tööd. Ikkagi delta keskmine osa siia maani rohkem täis nurk tuleb siis. Jälgime seda, et ranne ja künnar nukk on ühel kõrgusel, et asendi läheks nagu üles. Vaid ikkagi see, et siit kohast olisid hoiad kinni, põhitöödeid ära õlavarus, mis tõuseb siis täis nukkane üles. See on nagu tähtis. Pööra just sellele lähe. Ja natukene veel siit üles. Kui on õpitud juba nagu valesti seda harjutust tegema, siis on nagu väga raske on ümber õppida, nii et seepärast ongi äärmiselt tähtis kohe alguses, kui trenni tulete, õiged sooritused kohe ära õppida. Ja selleks ongi just kõige parem võtta endale Konsuna tiimist keegi endale treener ja seda õpetab, kuidas õieti nagu sooritada. Vahet ei ole, kas kuna tiimiliikmeid on üle Eesti, nii et kuskilt leiate ikka, kes on abivalmis ja tuleb näitab, kuidas õieti sooritada. Kui istume pingi peal alles, võtame kohe sellise tugeva asendi sisse, et ei vajuks korgu kuskil ära, pea ei lähe ette võinu ja kaadust ära, või just sirge siht ette, rind ette, ülad taha, tugev asend.
ja siis hakkame tegema. Sellist pinki ei ole, siis võib sama harjutus teha hantlitega, täpselt sama liigutus, istudes, seistes. Peaaegu puhas sooritus, natuke vaja veel harjutamist, aga muud moodi meistriks ei saa. Ja muud moodi on suuna tiimi ka ei saa. Nii. Tavaliselt algajatele kunagi ei panda delta ehk õla siis tagumist lihast, kuna aga teeme sellist õppevideot, siis võtame õla terve lihase. Esiosa tegime keskosa ka, nüüd on tagaosa on veel jäänud, nii et siin on selline suurepärane treenasel just hästi lihtne õla tagaosa treenimiseks. Ja selle arvutuse puhul on ka trapetsi keskmine osa, ehk avaluud lähendamine on kõvasti töös. Ja vaatame, jällegi asend korralikult paika, sätime oma kõik asjad nii nagu vaja ja siis jällegi rind ette, selline tugev asend sisse ja alustame. Plaati lõpuna see, et tekib pinge sisse, et kogu aeg oleks lihas pinge. Keha on paigal kogu aeg. Anname siis ainult valu oma nii-öelda kätele ja delta tagumise osale. Hästi hea lihtne ja väga tõhus harjutus. Mis sa tundsid? Räägi meile, mis sa tundsid? Pinged. Pinged, kus? Õla tagaosas ja see trapetsis. Trapetsi keskmine osa. Tähendab mõigel teel ja õiged lihased saib tööle. Teeme veel paar korda. Ja siit saalist teeme viimase seeria ja vaatame, kas saame lihased korralikult ära väsitatud. Siis jõuame oma eesmärgini. Yeah.